Smoke. Yeah. Sure, long one. Dankie IO. JP Productions. It's like you open up the gates of heavens. Joining all my angels. Do you believe? Do you believe my angels? Me, I believe. I believe. Uthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil. 'Cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven. I believe ukuthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil. 'Cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven. God, icela isiqaphe kule journey we traveling, senze sivuleke amehlo sikwazi ukubona what is happening behind the reality, senze siphile ngase struggling, 'cause khona sukhona sonke sesiphusha le hustling, sebenza ithukuthuku ukuze sifeede our kids, asihlale ebusuku isemini kuchitha imjuluko sichase ama needs. Sonke sifuna i-profits, that's why we die on the streets, 'cause ijangela lika concrete likwenza stand on your feet. Nzima ama responsibilities ahlonisa so many families. Devil spread ama energies esifaka deep kuma penalties. Thando thando lemali senza sitshajane ngama differences. Can we achieve in this life we live? I don't believe khona it's as if God doesn't exist. Ngabe kungcono wakhona uChrist, at least ngaba safe nokuthembela kulaba priest baphenduka abafilist kasi bakhanda amabhizinisi dala isicela ubumkhanyisi. I believe ukuthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil, 'cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven. I believe ukuthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil, 'cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven. Dala phendula emhlabeni sibulawelane, ngifisa ukwazi silwelane babalamula sihlukunyezwa ngepolitiki, sivota mihla namalanga kodwa idingo zomphakathi ayifiki. Mntu omnyama khumbula bafika singaswele singashodi ngalutho, simele siphila ngokutshala uma kunesomiso sicele kumdali kunetha imvula. Bafika ne-water purification ngoba befuna ukuqeda imvula. Bafika nomzima bemali bathi asisebenze masifuna ukuphila kalula, basiqeda ingqondo bathi asiphuze utshwala masifuna ukujabula ngoba bafuna ukusibona siphila ngokuthula. Bathi inja noma ingazali ugovernment uyajabula ngemali eqolo yabaholela. Lalela, bafuna ukudestroy ilegacy kaMoses. It's been 21st centuries befuna ukubusa i-Afrika. Why? I believe ukuthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil, 'cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven. I believe ukuthi sonke sinawo ama-angels. Phela izinto zomhlaba izona esenza siface udevil, 'cause usibamba konke ama-angle ngama-level. I wonder where is heaven.